إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хутбат замангахьа хабар дийцара и ца магийна вай. Сих-сиха хутба дӀадоладалале хьагӀ а дойзу, хӀунда хьагӀ дойзу аьлча, суна-м новкъарло а ца хуьлу аша дечу къамелехь, суна хезаш а дац, со тӀе а, со ма сайга ладугӀуш болчаьрга, шайн ийман штадала лаьаш Дела везаш болчаьрга, сайга ладугӀуш болчаьрга, аса сайна хууш дерг дӀааьлча хьан ваьлла хӀу тӀехь. Ас хӀунда олу иза? Лаьррина пӀераскан дийнахь хӀокху хьан веаш, цхьа а ял йоцуш, ял ца хиларел совнах, кхин тӀе къа а латийна хьо дӀавоьдуш хилча, валлахӀи, хьох къахеташ ма бац ас. Хьох къахеташ, хьан ойла е, рузбане а веана, кхин тӀе къа а латийна дӀаваха-кх хьо рузбане. Ма гӀо, субхьаналлахӀ, ма де хьайн зулам. Ма де, дӀадан рузбанехь хьо бохамехь, суна гуш бакъ и догӀу агӀора, баккхий нах бу боху. Аса хьадис хьаолу, аса хьан хьаолу, тӀара, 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 тӀара. Хьавола, тӀе хьавола, тӀе хьайна хӀун хаьа хьажий. Тхуна хьехам бе, субхьаналлахӀ. Ма латаде хьайна къа. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гӀовгӀа ма е ала а ца магийна хилча, вай Делан реза хир вацара те бохуш лелаш дац вай? Ял хир яцара те аьлла даьхкина дац те вай? СубхьаналлахӀ. Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аьлла а долуш, Делан Элчано и бохуш долуш, хьоьга сих-сиха хьуна и напоминать деш, калдоккхуш долуш, хьайна луург дуьйцуш хилча, тӀаккха а Делан Элчан дош дохош хьо хилча, субхьаналлахӀ. Хьан ван оьшуш ду моьттуш вац со ма кхин. Соьга хилча. Къа а латадай дӀа ма гӀо, рузбане а волий. Хьо рузбане веанчу хенахь, Дала хьох бинчу къинхетаман, вайх бинчу къинхетаман, вайн къинош гечдой, вай цхьацца доӀанаш доӀа жоп лой, жима синош паргӀат а довлий, дӀа ма долхара вай. Хаза даккха ма деза, даккха ма деззара дуьйла а дуьйлий, таппале Ӏадда а Ӏай, мелла а пайде ца а хьовсий, жимма вай Делаца йолу ойла калла а яккхий, вай ийман жимма калла а дахий дӀагӀой вай, ялх денахь йогӀу къинош летто дезаш ма ду вай. Башха хьоьга гуш ма дац вай. Баш маьждиге догӀуш ма дац вай. Къуръан доьшуш ма дац вай. Кхин Дела хьехош къа хьоьга гуш ма дац вай. Кхалла веача хьо рузбанехь цхьа жима кхонс яьккхи гӀо тӀаккха. Ма де къамел. Ма де къамел. Ма дохаде Делан Элчан дош, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Къинош летта ма гӀо кху рузбане дӀа. СубхьаналлахӀ, бакъ боху боху бу я. Къа а латийна дӀавахара. Иштта телефон хьаэцна. ДӀадоьдуш хутба а долуш, телефон чу хьоьжуш верг иза, и телефон хьаэцна чу хьажар хьарам ду цуьнан. Хьарам ду цуьнан. Иза къа а латийна дӀавоьдуш. Хьарам ду боху ду. Хаа ма хаьа вайн. И хьуна Дала хьоьгара жоп доьхур долуш, хьуна Ӏазап лур долуш хӀума ду-кх цунах тоба ца деш, нагахь санна хьо дӀагӀахь. КӀезиг хӀума ма дац хьарам хӀума боху. Цхьа дай ма хеташ хьарам. И хьарам динарг-м АллахӀ вай, хьо кхоьллина волу АллахӀ ма ву и хьарам динарг. СубхьаналлахӀ. Ма дийца къамелаш. Ма е обсужденеш. Шуна обсужденеш я ца хаьа. ХӀокху хабар дуьйцуш тхуна хайна а ца хаьа баш дуккха хӀума. Шуна муххале а ца хаьа. ЛадогӀайша. ЛадогӀайша, хӀокхунаш ма ейша. Дела реза шуна хиларх. Доккха дехар ду шуна. Телефонаш цӀахь йита. Шайн ницкъ кхочу барамехь гӀаш дахка хьовса. Шайн ницкъ кхочу барамехь мелла дукха салаваташ даха. Имама хутба дечу замангахь цхьа а салават а ма дилла, цхьа а хӀума а ма дилла, полный имама хутбанга ладогӀа дезаш ваха. ВаллахӀи, боху ас шух, шух шуна дика боху хила лаьаш. ХӀунда аьлча къа ма ду хьан. Ялх денахь кхадаьлларг а дина хьадаьхкина ду вай. Цхьа а хӀонц йоцуш дӀавахарел сов. Дела оьгӀаз а вахана, хьарам долу къа а дина, кхин а тӀаьхьа тептар бехкина дӀавоьдуш ву, суна йоккха дакъазалла хета иза. АллахӀ тавфикъ лойла вай. Ма бахийта соьга юха-юха, Дела реза шуна хиларх. Ма дийца соьга, ма яйта соьгара гӀовгӀа. Суна чӀогӀа новкъа ду Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай дош ца лардича. Цундела дац вайгахь ийманаш. Делан Элчано боху, и дӀадаьлла-кх иза аьлла дац вай. Моьттур дац вайна ялсаманенца кхаъ баьккхина. Вай, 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 мича гӀур ду ца хууш Ӏаш ма ду вай тахана. Валлахьи, ва биллахьи, ва таллахьи ду. Вай хӀун хир ду ца хууш. Оцу кашо тӀехь вай хӀун хир ду ца хууш ма ду вай. И кашо тӀе Ӏовдурий те вай? Каш Ӏазабо лоцурий те вай? ЖожагӀатен чӀоьгурий те вай? Вай хьал ца дойуш долу вай. Хьан жимма хьалха дӀа жимма тӀе дерзи вай Аллахьа. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла долуш долу хьадис дуьйцуш охьадогӀуш дара вай, ворхӀ къадарх ларлолаш аьлла, цо къаьстина дуккха а ду къинош, цу юкъе хьакъастийна хӀара къа, ворхӀ къа. И къа дойуш вай ма хьахдара, стаг хӀаллаквеш, дакъазавоккхуш къа ду иза. Дела оьгӀазвоьду и къинош летийча, даккхий къинош ду уьш. Вай хьахийра ширк ду аьлла. Сихьр хьахийра вай, бакъо йоцуш стаг вийр хьахийра вай, рибах лаьцна жимма иза хьахийра вай. ХӀинца жимма боберийн даьхни даар, боберийн хьакъ эшадар, бобер охьатаӀадар, я оцу боберийн лерам бар, и бобер гӀовш дитташ хьайн хуьлийла иза, хьан вешин хуьлийла иза, я цхьа а хьоьца хьахделла а доцуш долу боберийн дола деш хуьлийла хьо, иза церан дола деш болчарна эхартахь хин болуш болу дика боху. Вай дӀабахана болуш болу, вай дайша, баккхийчу наха бо ма ду иза олий, муьлххачу хӀуманна тӀехь оза безам бора байх. Тахана бо хилча хӀун ду иза олий, тӀаккха вайна иза ма цхьаболчарна дай хетта иза. И бо 15-ра валлалц хуьлуш ду и бо. 15-ра ваьллачул тӀаьхьа бо ца хуьлу иза, хӀетталца а, иза цуьнан корта куьг хьакхий а, и марваллий, и хьастий а, цуьнга хаза дош алий а, и бо ларде боху вайга. ТӀаккха цуьнан самукъадаккха боху вайга, тӀаккха вай бусалба дино, бусалба вежарий. Цундела, царна догӀуш пенси дара, хӀун динарг дара бохуш, царах цхьа къа а ца хеташ, моьттур дац цхьа хьалуш дерш миллионаш ду, цхьа даккхий ахчанаш ду. Цхьа хачий коч ма эцна, дӀа ма долу иза, хьайн зудчуьнга хаттахь, мел ахча дӀадолу базар вахча, хьайна хаар ду хьуна, дӀалуш хьо вала. ХӀинца ахчанах хӀума ца йогӀу. Цундела, царна пенси дахар бохуш, царна цхьа закатах юкъарий ма бахуш, нагахь санна уьш байш далахь. ТӀаккха кхидолчу диканах юкъара ма бахуш, хьаста уьш, хьайн дало накъосталла де царна, хьехаца дерг, кхидерг, амма церан хьакъ цуьнах хьо ларлолахьний, иза до хьуна, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокху хьахийна долчу стаг хӀаллаквеш, дакъазавоккхуш хилла долуш долу даккхийчу къиношех. И боберийн даьхни даар, цуьнан хьакъ эшадар, муьлхха чӀагӀо хуьлийла иза, кехат тӀехь хуьлийла иза, кхидолчун тӀехь хуьлийла иза, муьлххачу хӀуманна тӀехь хуьлийла иза, я цуьнан тӀехӀотта да ца хилла, я тӀехӀотта даг ца хилла, цхьана меттиг тӀехь я кхечун тӀехь къевсина, цуьнан хьакъ эшийна, охьатаӀийна, хьайн гӀуллакх хьалха даьккхина хуьлийла ахь, дуккха а ду и хӀуманаш. Муьлххачу хӀуманца а ца, бона ахьа зулам дар, цуьнан хьакъ ахь эшадар, иза ду хьуна ирча даккхийчу къиношех ду хьуна иза. Бо бер муьлхарг ду хьуна аьлча, бо, аль-ятим аьлчи, Ӏарбан маттара ятим ду бо. Ятим бохуш долу дош ша Ӏарбан маттахь стен тӀера хьадогӀуш ду хьуна аьлчи, ал-гӀафла бохуш дешах хьадогӀуш ду иза. И гӀафла бохург ду, нах цхьа вицвинитар, цхьаммо тергал ца веш витар бохуш, иза маьӀнийн тӀера хьадогӀуш ду иза. ХӀунда аьлчи цуьнан да велчи а, дукха долчу хьолехьа, и массара а цуьнан тергам а, да волуш санна тергам цуьнан ца хуьлу дела, и вицво дела, и массо а наха дӀатотта дела, и йистах воккху дела. Ткъа и бо бер, иза ду хьуна шен да велларг ду бо. Да велларг ду, нана елларг и бо дац, шен да велларг ду бо. Адамашна юкъахь да велларг бо ду, хьайбанашна юкъахь, алхазанашна юкъахь нана елларг дара бо. Амма адамашна юкъахь, адамашна гергахь да велларг ду и бо. И бо 15-ра даллалца иштта лаьтташ ду иза. И бо берийн меттиг бусалба динехь, Къуръан чохь, суннат чохь хьахийна ю хьуна, Къуръано чӀогӀа тидам тӀебахийтина хьуна оцу байшийн. ТӀаккха муьлхха массо а агӀор, церан дола дан дезар агӀор, церан даьхни агӀор хьа, цхьа муьлххачу агӀор церан дахарехь массо а агӀора, тӀаккха тидам тӀебахийтина, хьахийна шен ахкамаш Къуръан чохь, суннат чохь билгалдаьккха, хьал ду оцу байшийн хьал. Къаьсттина вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара ислам дуьххьара шена и вахьйу охьадоссучу хенахь дуьххьара дуьйна, оцу АллахӀ Дала тергам бар гучудоккху шен элчане доссина хилла долуш долу вахьюнца. Вайн элча а ма вара, ша жима волчу хенахь бола долуша хьалакхиа вара иза. فكان يتمه تشريفا لكل يتيم. И бо хилар хӀора бо долчунна доккха дозалла а ду хьуна. ХӀунда аьлча бо доллушехь, аса АллахӀ Дала цуьнгахула хӀокху латта букъ тӀехь хьадеана хила долуш долу доккха ирс а, тӀаккха и бахьана долуша дуккха нах а дакъазаллех кӀелхьарбовлар. Иштта, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала вайн элчане аяташ нисдо: «ألم يجدك يتيما فآوى», боху Дала цуьнга. Шен элчане боху: «Хьо бо ма дара хьо. Хьо дуьххьара бо ма дара хьо», боху. ТӀаккха فآوى, тӀаккха ша шен Ӏуьналле лецира хьо. Массо а агӀора хьо Ӏалашварца шена тӀелецира ша хьо, ларвира ша хьо, хьан сий лардира ша, хьан цӀе ларйира ша. «وكنت فقيرا ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى». ТӀаккха миска ма вара хьо. Цхьа а дакъа а дац хьан дас делла дитина дуккха ирс дац, цхьа хӀумма а яц хьан йитина хьан дас. Хьан цкъа бахам боцуш, бо долуш, хьалакхиа волуш волу къе ма вара хьо. ТӀаккха цул тӀаьхьа ша хьуна дуьне делира хьуна ша. Дуьне дозалла делира ша хьуна, хьанал долуш долу рицкъ делира ша хьуна, цуьнан делла хила долуш долу рицкъана юкъадогӀур ду хьуна, уггаре а хьалха АллахӀ Дала цуьнан хӀусамнанина елла хила йолуш йолу Хадижат. Иза шен дуккха бахам болуш хила йолуш йолу, шен хьанал бахам болуш, шен сий долуша цӀена хила йолуш йолу Хадижат АллахӀ Дала цуьнан елла. Иштта: «وكنت تائها تبحث عن الطريق في بيئة جاحدة ونفوس شاردة». ТӀаккха юха цул тӀаьхьа бакъволу йохуш лелаш ма вара хьо. Вочу нахана юкъехь, хьахане болуш болчу нахана юкъехь, куралла сов яьлла хила болуш болчу нахана юкъехь, и нийса бохь боций, цара жахьанаш Ӏибадат дар, уьш галбевлла хилар, и гуша нийса некъ мичахь бу те бохуша, оцу нахах дӀа а къаьстина, хьайна кхача а оьций, гӀар хьалае хьала а оьхуша, и бакъо мичахь ю те бохуша, лелаш ма вара хьо, тӀаккха ша нийса ма вира хьо, боху Дала. Иштта и аяташ даьхкинчул тӀаьхьа, цу тӀехь догӀуш хила дерриге и Дала ша шен элчанна бина хила болуш болу и дика белхаш хьаха а бой, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала боху тӀаккха, эцу бо берийн церан меттиг билгалйоккхуш: «فأما اليتيم فلا تقهر». ТӀаккха шен элчане боху, тӀаккха цуьнан элчане вайга ду хӀара. Бо бер, цуьнан ницкъ ма белахь. Цуьнан хьакъ ма эшаделахь. И човха а ма велахь. Хьовса, иша. Исламо эца бо берийн хьал юьххьехь дуьйна, ислам юьххьехь дуьйна хьахийна ду хӀара. «فأما اليتيم فلا تقهر», бо бер. И цуьнан ницкъ ма белахь. И охьа ма таӀаделахь. Цуьнан хьакъ ма эшаделахь. Цуьнан зулам ма делахь. «وأما السائل فلا تنهر». Хьайга йоьхуш тӀевеана хила волуш волниг, и човха а вай, цуьнан гӀо дош алий, и вуху ма тохалахь. Далахь ло, дацахь хазниг алий, Ӏаддита боху. «وأما بنعمة ربك فحدث». Ша хьайна дина хила долуш долу диканаш, шена хастам барций, шена шукур дарций, и ниӀматаш хьеха а де ахь боху. Иштта эццера дуьйна дӀа охьадогӀуш дуккха а аяташ даьхна, и аяташ дерриге дийша, охьадийца вайна хан ца тоьу. Эцу аяташкахь Дала омра до, эцу бо берийн хьакъ лардарций, къаьсттина а, цуьнан велийта хила тӀехӀоьттина хила волуш волчуьнга. Цуьнан даьхни эша а ма де, цуьнан деха дисина ирс далахь, масалан, я цуьнан цхьа луш сом далахь, цуьнан долуш долу хӀума и эша а ма де, цу тӀе цхьа а хӀума гал ма даккха, и исраф а дан, и даьхни дохка а ма дохка, иза воккха хиллалца цуьнан даьхни хьан ницкъ кхочу барамехь и деба дан, агӀо балахь и деба а деш, цуьнан даьхни лар а де, цу тӀе дала де закат а, цуьнан меттана хаза дӀа а луш, и даьхни цуьнан деба а дай, юха иза шен 15-ра ваьллачул тӀаьхьа и даьхни иза лело, и гӀовш детта кхетаме веанчул тӀаьхьа и даьхни цуьнан дӀало бохуш, дуккха а иштта аяташ догӀуш хьалахӀоьттина бусалба динехь. Билгалдолу вайна бо бер, цуьнан меттиг Къуръан чохь, суннат чохь а хьахийна хилар. Ткъа и бо берийн дола дар. ХӀара цхьа хьадис бен, кхин цхьа а ца хьахийчий, дуккха а ду уьш, церан дозаллаш. ХӀара цхьа хьадис бен ца хьахийчий а, тӀаккха кхачо йолуш хьал дара. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنا وكافل اليتيم كهاتين في الجنة». Ша бо берийн дола деш верг а, хӀара ши пӀелг санна, хӀара ши пӀелг мел уллехь бу? ХӀара ши пӀелг санна, иштта уллехь хир ву иза, шеца цхьаьна ялсаманен чохь бан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «كافل اليتيم له أو لغيره». Кхечу хьадисангахь и бо хьайниг дацахь а, кхечун бо хьо гӀовш детташ валахь, тӀаккха а кхечу нехан хьайна кхечеран. ТӀаккха а иза дозалла хилар билгалдоккхуш кхечу хьадисангахь боху, мила валахь бо бере дола деш хилларг, шен цӀийнах, шен керташкара хуьлийла иза, я кхечахьара хуьлийла иза, иза а, ша а, хӀара ши пӀелг санна, ялсаманен чохь а уллехь хир ма ву хьуна боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «حق على كل من سمع هذا الحديث». Цундела Ибн Хьаджарс боху, Дала къинхетам бойла цунах, хӀара хьадис хьан хезна хила волуш волчун хьакъ ма ду хьуна, цуьнан декхар ма ду хьуна, хӀокху хьадисаца царна Ӏамал йина, Делан элчанца царна уллехь ялсамане хила къахьегар, хӀунда аьлча Делан элчанна уллехь хилар елла а, кхин лакхара даржа да а доцу дела, хьакъ ма ду цуьнан аьлла-кх цо. Иштта вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьа зуда йийцина, оцу ялсамане чохь шена гина хила йолуш йолу. Тахана дуккха а шайн майралш дӀа а кхелхина, шайн доьзалш а кхобуш, и байш а кхобуш, шайн цӀахь Ӏаш дуккха а наной бу, царна боккха а бу оцу хьадисангахь. Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أنا أول من يفتح باب الجنة». Ша дуьххьара оцу ялсаманин неӀ схьайоьллинарг ву ша. Ша хьайиллинчу хенахь шена иштта цхьа зуда хир ю, шеца цхьаьна оцу ялсаманин хьалха чу яла гӀерташ. ТӀаккха ша эр ду цуьнга аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Я хьо мила ю, я хьо-м шел хьалха яла гӀерташ ма ю хьо ялсаманин чу, хьо мила ю?» аьлла хаьттича, оцу зудчо эр ду аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элчано. Оцу зудчо эр ду: «Ша шен майра вала а велла, и байш кхобуш, иштта байш кхиийна хила йолуш йолу, йисина Ӏаш хила йолуш йолу зуда ю ша», аьлла. Аллаху акбар, ма доккха хӀума ду иза. И доьзалий, шен доьзал балахь, хӀетте а, и доьзалан дола а деш, уьш кхио ма безза хаза хьала а кхиош, церан дола дина хила йолуш йолу зудчунна доккха дозалла хьагойту оцу хьадисангахь. Иштта хьалулахь а хуьлу, кхечахьа а хуьлу, бераш царна йисина Ӏаш хила йолуш йолу зуда. Оцунна кхачанций, кхидолчунций, хехатций, шен далуш долу хӀумангахь, цуьнан цӀенна гӀо дар, цуьнан хаза бусалба ваша а хилла, цуьнан гӀо дар, доьзалан гӀо дар, иза хьахийна вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта хила волуш волниг а, «كالمجاهد في سبيل الله». Делан некъа тӀе ара а ваьлла, гӀазоте араваьлла хила волуш волниг варий, цуьнан хуьлуччулца ял хуьлуш ву иза. Стаг хуьлийла, зуда хуьлийла иза. «أو كالذي يصوم النهار ويقوم الليل». Я и ву хьуна дийнахь марханаш кхобуш, буьйсанна са хиллалц тахӀажжуд ламазаш деш верг санна ву хьуна, цуьнан хуьлуччулца ял хуьлуш ю цуьнан аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела и бо бер вовшах деттар, цуьнан гӀо-накъосталла дар, тӀаккха цуьнан оьшург дар, цуьнан гӀуллакхе хьажар, тӀаккха шен ницкъ кхачахь юучуьнца, молчуьнца, тӀаккха я хьуьжаре вахийтарца, я кхечуьнца цхьа мелла а и дине хьалакхио, шена далуш долу хӀуманца накъосталла дар, иза доккха дозалла ду иза, ялсаманенгахь хаза нехан санна лакхара дарж хьаоьцур ду цо. Амма и бо беран хьакъ эшадар, и бо бер охьатаӀадар, цуьнан зулам дар, цуьнан эшам бар, и чегӀавар, иза элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна долуш долчу ал-мубикъатех ду, стаг хӀаллаквеш, дакъаза воккхуш, цуьнан дуьненан беркат ша дерриге дӀа а доккхуш долчу ирча даккхийчу къиношех ду иза. Цундела, бусалба вежарий, вайца бу-кх и шу дуккха а байш ду, царна оьшург дар, церан гӀуллакхе хьажар, иза вайн доккха дозалла ду шуна. Сийлахьчу АллахӀ Дала вовшех тӀехӀиттинчарах дойла вай. Сийлахьчу АллахӀ Дала вовшех Ӏуьналла динчарах, вовшех бакъонаш ларбинчарах, вовшех гӀо дечарах дойла вай. أجارني تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم والغفور الرحيم. آمين أجمعين.